RVA Rvwàng shv̀ngkà táshìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni tāshì lónlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati lèga 5 tot 33 ciq kèní 37 ciq hø tāì nø vdè pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí dvgv́mshì mvdaq we. Vrá cv́n vmvng vsvng rì kaq nø nà dvgv́mshì lòng poshì mvdaq, kàngpè kaq dvgv́mshì bǿì lòng nø wá dvgøm ràe, vl yv̀ngà kaq namaqí vtáshà ìe. Iwe ngàí namaq svng v̀là nìni pv̀ngtut mèdvgv́mshìnøngni, muqlàng svng tvnu nø gø mèdègv́mshìnøngni, kadø íe wani muqlàng nø gvray koqkv́m rúngtv̀ng ìe. Rvgaq svng tvnu nø gø mèdègv́mshìnøngni, kadø íe wani rvgaq nø anghí vzv́lshìrà mvkø̀m ìe. Yerusalem svng tvnu nø gø mèdègv́mshìnøngni, kadø íe wani Yerusalem nø koqkv́m vtvng pèò wamà ìe. Nà vgō svng tvnu nø gø dvgv́mshì mvdaq, kadø íe wani nàí nø vne tiqhǿngcè laqmùng dø laqnaq dø gø wá mèsháò. Iwe nà nø í lòng nø ìe, mv-í lòng nø mv-í wa mv̀ng shø̀n ràe. Yakà ní mvdv̀m màzv́n èshø̀n nò we kapà ínìgø mvgvm vnaq pè kèní bung we ìe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.